¿Este ruido se te hace conocido? Los ronquidos no son normales ni inofensivos. Pueden ser señal de un padecimiento llamado apnea del sueño o de algún otro problema que pueda afectar tu salud y tu descanso. En Somnox evaluamos tu caso y te damos un tratamiento personalizado. Agenda tu consulta ahora y comienza a dormir mejor.